Hello. You are most welcome to Esther Generation Ministries. Join us on a transformative journey of faith, hope, and love as we share the message of Christ across the globe. Our international ministry is dedicated to empowering individuals and communities through inspiring teachings, uplifting worship, and impactful outreach programs. Ba mari manzo anya kwasi anya Radio Voice of Life na rekase maruni teloza juleta za ma anyidri keza anya be amanira amaido kaenro volese sa anioya olwa maniri palanda ki anzo kwasi anya riso soluka radio negase baki lageke hopila manya anzo kwasi tayindele amaniri siyongonya ama ejikandi saadi garasi amanyanzo kinya dade sabiti rizweru kinya didire elfu eri mudilimbi ane tudire manyanzo posenya mezika aruru esi yongo manya yopela ba Amerika angwele batisa nyike amane Henry nyidrike konyama ausine ofuloso sadi senyakele amanere kohwe amasinega ongo keto amaledene opela manyanzo tatidro nyedele amanere se nyekwe ameri ofuloso de keti amanere to keti amanere ja opibas de yes lady sa eavo nyekonya ausine rubanya ikonya ausine kakia isa ja easi ila fosi sara manya iongo amabachritisi aisa opila nyimba ya tane rasa ni sara bakido arare deka mwito skulua manya nyiketa bani triga ausene abachirisa kongwe skulu adro roewa meleki vo madri Uganda ni disindu tudru opila manya dade ni sabaka ora kwire of eja abako vorare tere jane ngone kikinyari se opi manya dasdi are usuka usa oja usa tasirite kanyanyari te kandrare anre kolu yo Uganda ne kolokare asi ebodri manyi legi ongonye skivonyivo China drise laza ekwide ngumumwira China na esopila manya nyetaba na batongo laza na batike amadri DSko amalasa dedra baka baka raido ariso engaka lazandra tinayase ta ya trigandra lazana ikore kakere soidea opimanya tanya nrikidero sikesa maridia itiko opimanya nyekonyama imba matane ongovwa nyibtotutu tatidro amidelere daga masama studio diare opinye buma teluzanyiri anedro nyebuma tatiro nyalele nyenze amanere nyenze madgasi manzo oposi Yesu Kristo disi amen ba mari manzo anya oposi anya Radio Voice of Life oni erika sigese iti bakola engajo ofulosore totinjanjare to nega ongo adedoa alo nega ongo adengwadela ndi ani toti mudri gagare mudrimbi alo nega bakola ke edo alo nega oduzisi Yesu omba mere genezerati atiga lake yangu oidoki rezeka anidri de joro bangadri erire onre ibo eri kofoti ga ere ba ibo ba ebikoka re etuke angwe kake ya voi rute otu ibo alori ibo adipine simone ojo anene kingwi ibone esi gadru oko ore ibone ni kaba ini basisu ikota yokade ojo simone ne nyipe ibone wiri nyipe voine anyeko ebi nyawa desi titro towojo simoni ingwe amba amitandero iniasera sa akota ko ke nyajo kase mavoine bera edeki ana
joka ideki aniani okoki ebi tere dro voi oya kosisi etu opene ra kare de gondre yezuni oreko ofulosore kabaini ofoloso kabaini dejo bangadrise be zero lagaru ire bondre yezuni de izekiru lagaru ire idoki da ofu rubangadi ofuloso osa darubangadire idoki erikana ra kinyade kisabiti azerisa ajo amanera kinyade rizejo rubangani laga irere kinyadiri zezo opi Yesu Kristo ni laga irere kinyadiri zezo entry oleri laga irere ajo rubanga ajo Yesu Kristo ngwajo entry oleri di balore ole kinyadi dranyi zenyere ani laga kiongo zonyi zenyere ani laga ngedeado nyeri tana juleri tongo nyeri tana jule rabadi zero ire ondre ki Yesu Kristo nomba meriditidi ongo izekiro lagaru ayari zere lagaru rare naivu ideki ado eriki ofuloso eriki lejo Yesu Kristo anjele rupanga dide ongo Yesu du oripo a ibo na ofuloso rojo adi ibo suadu simoni ya ibo oripo diadi ikotba inikade ongo du ojo simoni ne nyizeibo de kohwengo wele simoni ojo anene amaitandirini asera sako ikoro ekuya sitazi amitele wana iyo amitandirini asera nosi kenya tere sinyi tandiro kinyanti tazinyi tele wane antani enreko drasa desidini simoni ane drai tranya voine nyi drade nya ebo isai para meriti nye se meria se piyesi drai imeriti tranya voine tenyi jora ebudi konyako tamitele di dride sayo tamitele di andre buesako ikonye masako nosi nye lea nye tonyebu usano sinyile nye beta nye telele dira amala taide Rwanda ndakuru no sinyamvu ni kinyaterese iso mvurasa taifu ina Rwanda ndakuru amade ko kinyaterese aso mvura amvu sama sojo ye dedi atirise fuli efu mani andanda kirota ta ye dedi de ritorega toya efu mani to dramani amvu tale di kari tele ni ki benya voye ne ode be anweku nye ipo ne opatiku nye ngwinyeri ofulosori nye zenyo pine la gaire nye la ofulosori nye legi njo kinya desidale nye konyema taki dero mani ramanvudi take fuerwanda kusa tamidele maduti jode mandre denara taefudi arurike fomani tantaredu ne kolera nyi sirupanga tigao tani dele nyine ongonya zitoru tieru paleledi kare dandanda rana ifu edu simoni ojo amide abebi hini asera sa mesuta zikoro kenya yo kanyesi ama voine pera etu opene njajo kanyesi rubanga kanyene tirekera nyiriandraru ini agasanya nganye legi taledi nye badandraru yo tamilegi jo kinya desiri tane sumale lopila nye temanere tane andra bide kanaraki oleri de kandanda ko andra biresa mesutri denandanda koro andra miteri nesa idero mananda kira kinya desiale ma batade nyandraga ale tadi tengi tralo amala Yesu ni ori bari tribo etu opene ofulo soro yo amani Yesu tribo asipene koro ojo ainengone oma ikota jokade ojo simonene nyepeibo ne wiri a nyepe voine nyepe voine a anyikoe bi nyawa dizitito anyikoe bi nyawa dizito tani disaite do makole tonyi taite idetania uteko etu opene idetania uteko nyiziru bangane ketingene ba taite kanyitro ware Yesu Kristo yo Simone ni nyawa dizitito anyepe voine anye koebine anye bevoine nyawa dizitito anye koebine etu opene dali tachiduru banga jole amane usopia jole amane kinya desere nyizenya na runigere ofulo sode ke benya lagani ko
ye rubango ojo Joshua ni ojo madu oma to elenye suda andare rangi takare na egarongo takozanya mineko ngedeado ofolo so madrede ke gwenya tigesiku ongonyo rata drieru ini asira didi to nyalo rubangana rangi legenyo ofolo sorela nyeta era drieru sa chitu sinyi tora rubangani dri kangeni tirekera kangeni le diandare tedera kangeni oviko lenye tedro tariki tedanyenera amala tiri lonye sujori rubango ke amanene tiri lonye sujori ko ke amanene madi alo alufudia na tireni anangasi ana lonye so wani yo nosi basi ajokari nosi kakiva iri ndusi setani disi kejo bangi madi rubanga ni geni dere lonye nyidri ingwa rubanga dri onkangi ni tiri na keni ojo ene o my god yokade ojo simonene nye beibo ne wiri a nye beibo ne wiri a nye benya foine ei a anye kwebi anya wadezi tito anye kwebi anya wadezi tito ongo simoni ngwe amba ametandiruini asira so akota ko ki nyajo kasi mavoine bera kinya jokasi mavoine bera ofulo so rubanga dia nyesua kanginia ike kangene tanyalele atitiza nyundulere anunya nya inanyesua ofulo sore ojo manya jokasi ofulo sore atadi jokasi nyide amalo ofulo sore sojo ta chidru vudire ade de wa bonakenga didri Yesu Kristo kabani opoketa chidru idejone ta chidru ideje kabani opokeni ta medele vudide aware mede amangase pe mede aware Yesu Kristo opose kabani opoke kabani tireke ongo kabani dride na esakeni ongo yonya jokanyisi ama bera ongo lukilokuru opeki voinengwa opeki yini a ongo ideki ani okoki bi tere dru voyo ya kosisi okoki bi tere dru voyo ya kosisi disidru ungwekia ya bero baziti ipozi are ikonyere bade evo de iki bi ibo eritrua a house iki bi ibo eritrua asa house re ibo kore amalesu ebini tere Yesu asegada ibo ni korengwa kori eini amala okoki totanyiri rubango zenyilaka okengini tirenani iziena tinega ongonyeri na tiniao Yesua tere nyanzwa bastini sanyeke hawa amala bastinya la galide ribati aisaka kidriti kidanya du teledi ni taitede waledi ledi ole nyizitiri rubangadri asingini kanyeni tirike tongo tananye sura nyanzo nyawa dezititwa bastingi ndrea vududia rubango bata yadriga oketa yadrigeresa ole kitake kabani ku yoro ni unti tonyoro ni unti ekuyasi tanya drigeledi ledi nyema yasi bwenaisa iyandrea ruko yasi bwenaisa esureko yatanaisa nyare asiseko tuze kolo nyiniyo ke jonyitanya bazi titro jonyitake bazi nisa amalofulo soro jobadi okwe biteretere di ungwe kia ya wadiziti amaloma ke budi eulepe ungwe kia ya wadiziti ojo anyevo amikonyere amala kwe bidianta badi evo di ibu erituoga nro ibu olerane kiteado ani considera mereni etu opene ole ani considera mereni ole ani korri ibo ole ani korri ongo simene petero onreta dede o de Yesu apanega ojo opi nyinga de ape adose menti ipi opi nyinga di asipi adose menti nziripi rata malele majo palo Amerika dibati ndare oviru banganyi konyi tore onre nyenzi ni ako kirari joy konyi nyira kole nyebenzi ni ra etu opene jonya drieru nyolo madienzi torisa Yesu Kristo ba inire kusana ba inzireri ojo madiani
nye jo ile mi konye nye benye nzenira usanyi derini ojo koro ki ojo na ivu ida ede ojo ene ongwenze dere diko etu opene na ivu ojo ongwenze dere diko madi alwalwa ni konye lerari ojo manina ni ongwenze dere diko amara ta kwedi aruban kaba ikonyeria I Tonya ininya sini barubanga nidri kanye konyera ke joy konye nyirongu yenti yako etu opene majo lwere identity sujo oneko amalabasi kora se aradi tuduza jule toyora ame dance sato pone ame sutanera ame ngwirubanga dikiza irewa yo kole tonye detanya irubanga dri ikonye nyera ongu yenti kaitiko tanyero rubanga neo Peteros menu Petere yo wo andraru ojuane ni kongo Yesu kongani lagape amalani ado animadi NTDP re etu opene oma animadi NTDP re ki ori ojo simeno ne ongo ori oko ori oko simone ne di anabero bazi titro au uke iya ta kole disia uke titare dedi disi ongori oko simonia wadiziti ori oko simonia waziti badisi Yakobo ori Zabedeoti ana adrupi Yohana tro sati Yesu gongo ki Yesu ojo simono ne erito ori kokonye ko ngadzo driadro nye ba oko ebudru ao gato diaru nye ba oko ebudru ao epekia ya ibone eiti ongo ebeki tatidru oko ki Yesu avonitro ebeki tatidru ongo edeki ado oko ki Yesu avonitro tendo mebele angindiare to Yesu Kristo ni nyeri anoduku ni rongo ekonyira nyeri anodoboni ra ekonyira ebe aneko nyako anavoni ao manzo anyokose America se bakare suzigasa ituna eade ulerese opiko totutu anyatuniga ale hanyendro